بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Цул тӀаьхьа أهمية الاعتقاد الصحيح. Жайна чекхдолуш хӀокхо вайна билгалдо, أهمية الاعتقاد الصحيح, нийса йолу Ӏакъидат чӀогӀа коьрта хилар а, وفضله, и Ӏакъидат чӀогӀа еза хилар, في الدنيا, дуьнен чохь а, والآخرة, эхартахь а. 40-гӀа байт ю хӀара. إذا ما اعتقدت الدهر يا صاح هذه، فأنت على خير تبيت وتصبح. إذا ما اعتقدت الدهر, даимна хьан Ӏакъидат хилчхьана, يا صاح, хӀай сан накъост, هذه, хӀокху байташкахь йийцинарг, فأنت على خير, ткъа дикан тӀехь, تبيت, суьйренга а вер ву хьо, وتصبح, Ӏуьйренга а вер ву хьо. الشرح, оцу байташкахь шархь доьшур ду вай. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: إذا ما اعتقدت الدهر, даимна хьан Ӏакъидат хилчхьана, هذا الختام, хӀара чаккхе ю. يقول فيه, чаккхенехь боху байташхочо: إذا اعتقدت, хьо тешчхьана дагца, ما جاء في هذه القصيدة, хӀокху назмангахь дийцинчух, كل حياتك, хьайн дерриг дахарехь, أو عند خاتمة حياتك, я хьайн дахар чекхдолучу хенахь, хьайн дахар дӀадала герга даханчу хенахь, хьо цунах тешаш хилчхьана, فأنت على خير, ткъа хьо дикан тӀехь ву-кх хьуна, في العاجل, дуьнен чохь а, والآجل, догӀу долчу эхартахь а. أما أن تعتقد ذلك فترة, амма цхьана хан чохь, цхьана муьрехь, цунах теша а теш, ثم تتركه, цул тӀаьхьа ахь иза Ӏаддитарх дерг аьлча, وتهمله, цул тӀаьхьа ахь дӀатасарх дерг аьлча, فهذا لا ينفعك شيئا, цо хьуна цхьа пайда бийр бац хьуна. لا بد من الاستمرار, даим латта везаш ву хьуна, على هذه العقيدة, хӀокху Ӏакъидат тӀехь, في كل حياتك, хьайн дерриг дахарехь, إلى أن تموت عليها, и Ӏакъидат йолуш хьо вала а велла хӀокху дуьнен чуьра дӀаваллалц. أما من اعتقدها في الأول, амма цкъа хьалха цунах теша а тешна, ثم تراجع عنها, цул тӀаьхьа цунах юхаваьллачух дерг дийцича, فهذا يهلك, ткъа иза хӀаллакьхир волуш ву, مع الهالكين, хӀаллакьхуьлуш болчаьрца цхьаьна. يا صاح, элира цо оцу байташкахь. إذا ما اعتقدت الدهر يا صاح аьлла. يحتمل أن أصله يا صاحبي. صاحب бохучун аслу يا صاحبي бохург хила тарлуш ду. ورخم, чаккхе дӀахадийна цунна. صاحبي бохучун صاح аьлла Ӏаддитина, чаккхе дӀахадийна. والترخيم бохург хӀун ду? أن يحذف آخر المنادى. Оцу дешан чаккхе дӀахадер ду, كيا سعى. سعى бохуш дешан чаккхе дӀаяьккхина ма-хиллара, дӀахадийна ма-хиллара, فيمن دعا سعادا, СуӀаде мохь тухуш волчу, масала, سعادا, سعادا аьлла мохь тухучунах سعى олий дуьту, чаккхе дӀахадайо боху. И санна дуьйхьна, صاحبي бохучух чунна чаккхе дӀа а хадийна, иштта даьцдина хила мегаш ду и صاح боху. أو أن الأصل يا صاحي, я оцу صاح бохучун аслу бух يا صاحي боху хила а мега, من الصحوة, кхетам самабалар бохучух схьаэцна. وحذفت الياء كذلك, иштта цунна тӀехьара яъ дӀадаьккхина ду, хӀунда من أجل الترخيم, цуьнан чаккхе хадаярхьама, والتخفيف, и ала атта дархьама, على المستمع, ладугӀуш волчунна. فإذا عملت, ахь Ӏамал йича, بما ذكره الناظم, байташхочо дийцинчуьнца, في هذه الأبيات, хӀокху байташкахь, واعتقدت, ахь хьайн дог теша а дахь, ما جاء فيها, оцу байташкахь дийцина долчух, فأنت, хьо, على الجادة الصحيحة, нийса новкъа тӀехь хир ву, والمسلك الصحيح, иза а дукха иштта нийса новкъа тӀехь хир ву. ومن خالف ما جاء فيها, оцу байташкахь деанчунна дуьхьал дерг дуй, и лелош верг, дуьхьал долчух тешаш верг, فإنه يكون, иза хир ву, من المخالفين, Ӏесачех, дуьхьал болчех, мостагӀех, على حسب مخالفته, и мел дуьхьал ву хьаьжжина. Алссам дуьхьал валахь, алссам Ӏеса хир ву, кӀеззиг дуьхьал валахь, кӀеззиг Ӏеса лорур ву. وليس ذلك, цуьнан бахьана дац хьуна, لأجل الناظم, и байташхо Абу Бакр хилар, أو منظومته, я и байташ оцу Абу Бакро яьхна хилар, وإنما من أجل أن هذه المنظومة, цуьнан бахьана хӀара байташ хилар ду хьуна, مأخوذة, схьаэцна, من الكتاب والسنة, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а. فليس هذا مدح لمنظومته, цуьнан яра аьлла, хӀара байташ хестаяр дац хьуна, وإنما هو مدح, Ма-дарра аьлча, иза хестор ду хьуна, لما تشتمل عليه, оцу байташ юккъехь долу, оцу байташ чохь долу, оцу байтано чулаьцна долу, من معاني الكتاب والسنة, Къуръани, суннати маьӀнанаш. قوله رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: فأنت على خير تبيت. Дикан тӀехь суьйренга волуш хир ву хьуна хьо, яъни في المساء, сарахь, وتصبح, боху, في الصباح, Ӏуьйранна Ӏуьйренга волуш хир ву хьуна дикан тӀехь. فلا تكن, цундела хьо ма хилалахь, ممن يصبح مؤمنا, муъма волуш Ӏуьйренга а волуш, ويمسي كافرا, керста а волуш суьйренга волучех. أو يمسي مؤمنا, я суьйренга волуш хенахь муъма а волуш, ويصبح كافرا, Ӏуьйренга волучу хенахь керста хуьлучех, بسبب الفتن, даьржина долу питанаш бахьанехь. لا تكون كذلك إن شاء الله, Делан пурбанца иштта хир вац хьо, لأنك, хӀунда аьлча хьо, على منهج أهل السنة والجماعة, сунната а, жамаӀата а охӀлун мазхӀаб тӀехь ву, сунната а, жамаӀата а охӀлун некъа тӀехь ву. وهذه هي الفرقة الناجية, ткъа иза кӀелхьаръяла тоба лоруш ю. قال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: وستفترق هذه الأمة, хӀара уммат декъалур долуш ду, على 73 فرقة, 73 тобане, كلها في النار, ерг тобанаш жоьжахате гӀур йолуш ю, إلا واحدة, царех цхьаъ йоцург. Дика ду. وسميت الناجية, кӀелхьаръяьлларг аьлла цӀе тиллина оцу тобанна. ХӀунда? لأنها نجت من النار, иза жоьжахати цӀарах кӀелхьаръяьлла дела. ولم تقع فيها, иза жоьжахати чу а ца яхана дела, مع الفرق المخالفة, оцу нийса некъан Ӏеса хилла йолчу тобанашца цхьаьна. وسموا أهل السنة, оцу أهل السنة والجماعة олучу хенахь, أهل السنة олу царех. أهل السنة аьлла царех, хӀунда? لأنهم يعملون بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم, уьш элчан суннатца Ӏамал еш болу дела, лелаш болу дела, бехаш болу дела. أهل السنة царех хӀунда аьлла? عملا بقوله صلى الله عليه وسلم, элчан къамел дуй, цунна тӀе а тевжина аьлла ду, цо аьлла: عليكم بسنتي, со суннатан тӀехь дазалаш аьлла. Цуьнан суннатан тӀехь волуш волчух, цундела أهل السنة аьлла. وسموا بالجماعة, царех жамаӀат аьлла, хӀунда? لأنهم يجتمعون, хӀунда аьлча уьш цхьана бертахь болу дела, ولا يختلفون, бакъонна тӀера а бевлла, бекъалуш боцу дела. Яъни оцу суннат тӀехь бертахь Ӏаш бу уьш. فمن سمات أهل الحق, бакъонан охӀлун куцашх ду хьуна الاجتماع, барт хилар. ومن سمات أهل الباطل, харцонна телхинчу охӀлун куцашх ду хьуна الافتراق, бекъабалар а, والاختلاف, барт эгӀар а. جزى الله الناظم, АллахӀа байташхочунна бекхам бойла, عن الإسلام, ислам дин цӀарах а, والمسلمين, бусулбанех цӀарах, خيرا, диканиг. ونفعنا, вайна пайдехь доккхийла, بما ذكره, хӀокху байташкахь цо дийцинарг. وثبتنا وإياكم, тхо, шу АллахӀа чӀагӀдойла, والمسلمين, иштта бусулба нах чӀагӀбойла, على قول الحق, бакъдашан тӀехь, والعمل به, цуьнца Ӏамал ярна тӀехь а, إلى يوم نلقاه, вай шена дуьхьал кхетам долу де тӀе кхаччалц. وبهذا انتهى, оцу тӀехь чекхдолу, الشرح على هذه المنظومة المباركة, оцу беркатечу байтех кхетош дина долу шархь. والله تعالى أعلم, массарначул дика хууш верг сийлахь веза АллахӀ ву. تمت, хӀара жайна чекхдели. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.